Tampai pagantuang nala kutui tampai pamija nala kabar. Banang saya tak meninggal sadang pagunung di belum. Ino sabada sedia. Itu kisah lagu itu. Asal rupo jo kisah hikayat. Samu mana jo hikayat sacaru di Pariaman. Kalau pada teradu ko berselawat pandai. Baik kayat pandai. Ya. Badikin sama. Di Cibuan hikayat kok. Sesuai itu kisah aku. Betul ketujuh langsung. Buku sedang aku. Itu kisahnya kisah Nabi Sulaiman. Kisah Nabi Sulaiman. Sesuai aja lagu tadi. Dengar ya. Coba aja. Ada garangan suatu masulong sama seorang Nabi Sulaiman malayang di udara basora-sora nagadi gadi rencana nanda nikah junjungan Nabi Sulaiman.
kampung kira musik gaji sagadar mia kampung boga alam ya apa delay alam dunia dagang dalam masuk
putui sabanta jago Oleh sana kami lama nanti Bauraman kutu santai tangguh Iyo di tepi jalan raya Sojo bunyi masin Laita dan ayo dan aju Iyo le sopir yo nang membawa Iyo de balum de nyonya tua Kami ulang siapa Dengan mesopir yo nama mbao Iyo le antanan orang kaliang Antanan niyo orang bulan Kami ulang mama rumah Anta iyo orang desumano Ode layo antala ciuni Nama yang terjajo Ode layo antala saidi Yang terbagindo Larikan kami badukan alaman nunggu yo nunggu jual Dengan mari kami ogokan Kini yo nikah paluhutu Iyo nak kami lah denyo jawab Iyo sepanjang lah denyo tanyo Lamun kami bungkui Korasan isinya de baiku Kolamu bananan kami gabe Putih badan tiayo de tadinya Dengan sebelum tanya dijawab Di muku yo de bersama Layo najo maaf Oda ulunan kami pintu Dia kawan nican Kinilah hadir pulau di siku Di sikone badayo na tornado Iyo karung milana nyobedo Dengan hijau yo hijau sapi Datang yo padu yo malam nantu Oh suhu-suhu yo nasi lawan Memang orang donan lah tanamu Aku yo nanyo bana Basobok padu malam nantu Ya itu ne misterio dalam kisau Wancanan tanah kacomatu Ora so iyo bidake yo namintu Kami yo makano derasonyo Iyo gacaminan camitang Kampi-kampi parinan di buenyo Semua nang iyo nande bagitu Tanyo mama di jawe itu Oh sabalong niyo denyo kami Dengan kamang jawe tanyo Oh delayo rela na joma Mana kami pintu Balong niyo badai tornado Memang nyo ananan mudo-mudo Kami orang denyo kami Iyo de baru mesabaraku Iyo ku indayo pado jalata Sapi de kami onan badu Dengan bismillah Kami menjawab lah denyo tanyo Setangkangan iyo yo kelakuan Iyo nan dun sana de pareso Kelakuan nanyo kuli Iyo desa padang rapiako Wakatu iyo nande sambayang Iyo menyembah Tuhan yang asuh Kelakuan iyo lah denyo nagiang Iyo de bagai manpupulo Oleh karena lakuan denyo tulang Iyo de pita yo di panyatu Oh kelakuan lah denyo urit dan sabana ratilah denyo aku Nah kami yo anyo jawab Iyo de mama nan batanyo Kelakuan iyo lah nanyo kuli Tagak berdiri itu kelakuannya Oh wakatu iyo lah nasembayang Menyembah de Tuhan lah de yang ngasuh Kelakuan iyo lah nanyo dagiang Itu duduk kelakuannya Iyo
Oke lagu wala denyo rene si mayo si malade kan kulo. Ya ibu rukuk kepada Allah, waktu menyembah Tuhan yang esa. Alayo kami dan rasul jawab mama yo tadi nan badanyu. Sebagai tidak tinggal di hati mama nan badanyu lah dibayar kontan. Ayo tanggi mungko hai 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 ayo tanggi mungko. Tolong nani ora dipanyato iyo nande si Muhammad iyo lana sini diri gitu. Ayo nanyo ure tolong jale yo dengan kulo depan ide yo nanyo tulang iyo ne saparati aku iyo ne tibo di Muhammad iyo lana siyo diri gitu. Alayo jaminan si kide itu kami mama sama demo tanyo. Yo mulai jawab di mama saya sudah ikut. Iyo dicaliala demo hari bareng larui malam jual. Dicalia ulang lagi pandangan tinggalan tare yo tare sajo. Tentu yo kadihibur jual. Yola de matunyo Jo irama eola derang minang kodi malik punyo karajo. Yo odi malik gak tinggi badan ada suaronyo. Iyo ne merika dicari. Yo nadarang sabaono. Ganang-ganang air mato baninangan sadia bana nandem rasuka. Hati kini larui perhatian tara yang mandi
anak di perantauan. Ganang ayam atau baminang sadirana nandang soka hati inilah rui perhatian kabar yang mandi nade tinggalkan aseso bagal lucu perasaan sakit kama kabatengan jauh dari pandangan sang sadagang hadirat untuang badai tornado dapat bini nanggap buat kadang untuanyo idui holai baca doa iyo itu iramanyo memang nana irama minna sebagai iyo lapengan iyo ala kami bari nanti mumpul adanya sida Orang
bulan hikayat deh caro pariaman sano ayo pariaman hikayat dekane ya 20 oleh masini lawat tulang ko padikia memang ya 20 ini moyo ngayo bana untuk katuju de orang di situ iyo kapadonan tutu jan salah de pulonan tarimu itu na hiburan kisah iyo dengan iyo de dengar banget na sayo ka anakku Pabijak adalah kabar. Banang saya tak meninggal sadapa gunung di belum. Itu kisah lagu itu. Asal rupo jo kisah hikayat. Samu mana jo hikayat secara di Pariaman. Kalau pada teradu ko berselawat pandai. Baik hikayat pandai. Iya. Badikir sama. Nah, di Cibuan hikayat kok. Sesuai itu kisah lagu. Betul ketujuh langsung. Buku sedang kok. Itu kisahnya kisah Nabi Sulaiman. Kisah Nabi Sulaiman. Sesuai lagu tadi. Dengar Coba cek. Ado garangan suatu masulong sama sul Nabi Sulaiman malayang di udara basora-sora nagadi gadi rencana nanda nikah junjungan Nabi Sulaiman. Ado seorang anak tukang pukir rupo jo bantu aku dibilang jangan tamaku namaku wali bangki
galak sarupa orang manangi ona nikah kulo inyo jo jual Nabi Sulaiman di sinan bagato nagadi gadi rancangan manulang kau na tukang bukenge indah kau cali rupa kau indah tahu diuntung doh malah kau awal hitam kundam kuali mangki igala sarupa orang menangini kama kasih kadilakoan di sini menjawab warna tukang buke manulang kau nagadi gadi rancangan sima kamana jale-jale dengan kamana nyato-nyato walau bantu ambo sarupo ikomo namun sanero kito samojuo ko indah banada penikah jajan Nabi Sulaiman nan salamojuinyo jadi juo Muhammad duya ko indah banada penikah jajan Nabi Sulaiman doa juan Sulaiman jadi ayo kunda jo inyak Sulaiman Acu Sulaiman kunda pakia Sulaiman boleh kunda bagindo Sulaiman lanjut kunda oku Sulaiman aduh ya iyo itu nana iram mal kata gara-gara sedunia